Ɛn bɛ kara topic mi tɔt lɔŋ, nyuɔth ni Nuɔr kɛɛl, Nuɔr family, Nuɔr banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl, kiɛ banɛ rik kɛɛl, banɛ kɛ thɔl kɛɛl. Ɛnɔnɔ. Banɛ cɛn cuc kɔn, banɛ kɛ thuk kɛɛl, kä banɛ nyin kɔn diaal, banɛ kɛ lat kɛɛl. Nuɔr family. Nuɔr kɛɛl. Come live, guy. Join me live. 27. 27. Yeah. Nuɛr kɛl, Nuɛr power. Nuɛr power, Nuɛr power. Nuɛr kɛl. Mɛn go̱o̱r bia liŋ, go̱o̱r bia pal piny kɛ liŋdä. Now, ti kɔn kɛ unity ni ti ŋuan ti ci bar. Ti kɔn kɛ man Nuɛr diaal. Ti kɔn kɛ everything ka thin ŋuan kɛ cak baŋ kɛn platform Nuɛr diaal ni ci kɛn create. But wo platform bä Nuɛr bi kap nial jani. Ma banɛ go̱o̱r idea kɔn diaal. Okay, ji̱n kɛ nhiam ko platform ni cikɛ ŋuan. Bi ten lat platform mɔ bi kɔn liŋ gua. Bi kulo ten an platform mɔ kiɛ nyin kɛ bi kɔn liŋ. Ya. Jɛn go̱o̱rɛ bä bi lar yɛ gua tɔt mɔ kɔrɔ arɛ jɛn go̱o̱rɛ bä bi lar yɛ bia te mal. No, no. Ka bi light na, na, na.